Pilot nangji pusi ningje atum abangke. Halatum abangke. Anke halatum aphan nepnelo ma itum. Di, hapu ke, itum abangke, nephan abangke la, keche pu ningje det titi pu. APHLC atum keche pu ningje det titi. Bongo Sena pu ningje det titi. Pu apotsi case nephan nangpilo. Halatum abangke, ohur pen ningkelo. Lapen itum aphan ke, jat akam ta pinangne, mastor akam ta pinangne, pura nangpipedet ta ke pulo halatum abangke. Adet ta pavedet ne alo ini ta chilak ne pusi nangchi ta nangchi chobomlo. Ani ili dopik nai ma. Anta itum aphan ke lo pensi, aron pensi ningje tame pu itum aphan nangpu. Da. Lasi ajahak atum pulo nangtum ningje veredi, ron doji, mai doji, veredi. Ron kapavedet ke aphan si aron tokdet doji. Aron pen ron, veredi. Abanan preke laba. Aron pulo, aron. O, bang, ala bang, dingken, pen po bang, tihek, di, ron, veredi. Aron tokdet. Aron, ron kapavedet aphan si aron tokdet. Ante, lasi non case ke nangdolelo nelitum aphan. Neli non April 4 arni, neli karjap dun nangji. April 4 arni. Dak, magistrate first class along. Ka nelitum karjulong ke neliphan kuno mote pijat abidi pen seta laphan bengchek ra MP election papithurdun longledet nangji. Puya kachingwan. La Bongo Sena RSS atum ke. Bong, BJP atum an lahelo non kachingwan. Pusi neli ta, neli arju, chini arjulong. Lapen ha, DC office nelitum gherao damji lapen dolong ni keji pu alam ke ahok he pu abang ke lake klangdak. Seta hala police inut abang pu hadak chingrum-o ramo. Dolong ke block kadokave ta klem pu. Komat atum lo ke. Nelitum APHLC atum abang ke ilitum amun nelitum ke hadak pen kevang tang ta, kilometer isi akahelo lo, bang-et lo. Hadak ako kachingrum pura ke block ya kam pilo lo. Ahok lo ne, ahok ke lo ne, ya police inut abang son si ningje. Lake itum, chini nangpo, ilitum amen pen, komatne dolong kapiphuji bor-i lo mene, latum ke. Bate police atum ta pinchong chenanam lo ne pene lapu ete. Lalo, de ke son alam lake nelitum case alam. Me, ULFA pu ta pu me, UPDS pu ta pu me, NSCN-IM pu ta pu me, ante Bongo Sena pu pe ko lo pu pedet nangpo. Di, lake pu me lo ente. Lahelo alam abang ke. Ako non nelitum manang pu mene. Nangtum tribal kali, tribal kali pu nangpu ra. Keche pu nangpudet, kile pu nangpu. Keche pu. Seta si, situ long situ aphan. Ladak angdengpi ingkoi along si pu. Nangtum lake tribal area, lapu tribal alam si nangtum, ningje melo pusi ladak kipu. Tribal alam nangtum ningje melo. Anke tribal alam ningjelo pulo tangte, tribal kali ke komatlo, komat ningje nangkoklo. Lake ningje nangkoklo, tribal kali komatlo. Anke tribal kali pulote komat ma latum ko, ako alam tu kok. Bongali ta ho, Bihari ta ho, halason Muslim ta ho, latum anke tribal kali pu ili ke nangkoklo lake. Itum ke chepiri kachethan ke di lake. Kachethan kachini ke. Eno non nelitum jong nangthan ke rong bethe ke tribal komat lo ko chinine de di le. Kachini ke atum tu ko jilang ke ante. Lapen itum aphansi tribal pu ningje nangne pu bodi. Hala kitab along ke, bang Manusmriti along tangho, Rig Ved along tangho, Bhagavad Gita along tangho, hadak ke ohur pusi nangputhulang itum aphan. Kali ma kalang? Ohur pu di itum, tribe, inglong aso atum aphan pa tribal atum ke ohur pusi pu. Ohur pu ke pilo? Hur pu ke chini bodi. Itum ke pupu alun ke asur jumesen pupu hedi. Ate-ot aphan ko. Ohur, hur pu ke ate-ot aphan. Lasi hur pulote jumesen akeme aphansi pu nang, ohur pulote kejunlo aphan. Apa ya? Itum hanya ohur pu nang pu lagi. Seta la alang itum pu-etlo, akitab along ketoklo. Kitab along si ketok chot ta kali na. Hala, tisri ajati pu along langnon, nanglitum theklongpo. Non mata nangtum mobile phone lang, YouTube along langnon te theklongpo. Tisri ajati. Langnon te hadak theklongpo. Hala lake, oh.